Ég heiti Hafrún Kristjánsdóttir og ég er deildarforseti íþróttafræði deildarinnar í HR og vil bara bjóða ykkur velkomin á þennan online kynningarfund. Ég vil taka það fram að við erum að taka upp fundin, það er líka bara til þess að fólk getur hort eftir á, þannig að þið viti bara af því ef þið viljið spurja eða eitthvað slíkt. Með mér er Ása Guðný sem er verkefnastjóri námsins og Alexandra sem er nemandi og við höfum það nú bara svona frekar óformlegt þannig. Ég fer yfir nokkra glærur, Ása verður á chatinu þannig að þið getið sett inn spurningar þar ef þið viljið sem að ég mun þá svara í restinni eða Ása og svo er Alexandra sem er nemandi hjá okkur sem er líka með okkur og hún mun eftir ég búin að svona fara yfir hvernig námið uppbyggt og þannig og hvernig við erum að hugsa hlutina að þá mun hún að segja frá upplifun sinni á því að vera nemi í íþróttafræði deild HR sem er nú örugglega kannski aðeins öðruvísi upplifun heldur en að vera í minnistöðu eða ásustöðu. Og nú ætla ég að reyna að deila skjánum mínum. Allavega, ég ætla að kynna fyrir ykkur sem sagt íþróttafræði námið okkar og við tala bara meðan þetta er að hlaðast inn. Sem er nám sem að við bjóðum upp á bæði í rauninni hér í Reykjavík og svo höfum við verið með svona auka námslínu í Eyjum sem er þá bara hugsið sem fyrst og mögulega annað ár og ég fer kannski ekkit sérstaklega í það ef einhver hefur áhuga því að þá kannski hefur hann bara samband eða spyr í hérna chatinu. En allavega íþróttafræði í HR er 180 ECTS einingarnám sem að þýðir bara að þetta er 3 ára nám og þegar þú semst líkur námi þá getur kallað þig íþróttafræði. Þetta er semst hefðbundið BS nám á háskólastigi. Það er alltaf 180 einingar. Við leggjum upp úr því að vera með öflugt verknám. Það er alltaf 1 til 2 kúsar á önn sem eru verklegir af 5 kúsum og við sjáum aðeins betur skipulagið á eftir þar sem að við viljum að námið sé bæði fræðilegt en líka mjög praktískt. Við erum með sérhæfing á 3. ári, það fara allir í rauninni gegnum mjög svipað ferli fyrstu 2 árin sem að allir fara þannig séð gegnum sömu kúsana. En á 3. ári þá geta nemendur valið sér áherslu línur sem að er þá íþróttakennara braut sem að er þá svona hugsa fyrir þá sem eru alveg búin að ákveða sig að þeir vilja að fara að læra að verða íþróttakennarar. Það er lýðheilsubraut og það er þjálfunarbraut. Og þetta eru svona áherslu línur, maður lokar engum dyrum ef maður velur þetta með afrekskennara, nei íþróttakennara, nei hérna fyrir ekki hérna þjálfunarbrautina, en vill snýst svo hugur og vill fara í meistaranámi í íþróttakennslu, þá lokar maður engum brautum þar. Þetta er bara svona meira hvað viltu leggja áherslu á 3. ári. Við leggjum mjög mikið upp úr því að það sé gott aðgengi að kennurum íþróttafræðideildar og ég get alveg sagt ykkur það að það aðgengi er mjög gott og stundum þarf ég að segja við kennarinn mín að þeir þurfi ekki endilega að svara símum klukkan 10 á sunnudagskvöldi. Það sé kannski ekki það sem við ætlumst til en kennarar eru í mjög miklum samskiptum við nefndu sína. Og við leggjum upp líka með það að búa til samheldna hópa. Þar sé að það er svolítil bekkjarstemming, við erum að taka inn svona 40, bekkirnir eru svona 40-45 manns, eitthvað slíkt. Og það verður bekkjarstemming og við leggjum það líka upp sem að við erum svona frekar lítið deild. Að við kennarar og starfsmenn íþróttafræði deildar séum líka samhentur hópur. Þannig að það er svona unni með liðsilt, bæði hjá nemendum og hjá okkur kennurunum, þannig að íþróttafræði deildin sé bara allt eitt stórt lið. Við erum með frábæra aðstöðu til kennslu, annars vegar er það náttúrulega aðstæðan upp í HR, þar sem við kennum alla bóklega kursa, það er náttúrulega til nýtt hús og allt þar hreinlega til fyrirmyndar. Og svo erum við að kenna í Valsheimilinu, í Laugardalshöllinni, þar kennum við frjálsar, í Laugardalslauginni, þar kennum við sund
og svo í fimmleikahúsi fimmleikahúsum niður í hérna Ármanns niður í Laugardal þannig að þetta er semst að tower þetta er Laugardalurinn fyrir fimmleika og sund og frjálsar og svo valsheimilið fyrir aðrar verklegar greinar og eins og ég sagði að þegar maður lýkur þessu námi þá getur maður borið titilinn íþróttafræðingur. Það eru margir sem velta fyrir sér við hvað starfa íþróttafræðingar. Þeir starfa við alveg ótrúlega margt. Þeir starfa til dæmis bara við þjálfun, bæði við þjálfun barn og úlinga, við þjálfun afreksíþróttamanna, við þjálfun almennings og líka við þjálfun fólks sem er með einhvers konar heilsubrest. Til dæmis eru alveg nokkrir íþróttafræðingar sem frá okkur sem starfa sem dæmi inn á hérna á geðdeild Landspítalans sem eru þá að vinna með hreyfingu fólks með einhvers konar geðrænan vanda. Hérna mynda ánum Hjalta. Hjalti er starfsmaður hjá okkur, kennari, en hann fór í gegnum meistaranámið hjá okkur, hann starfar að hluta til hjá okkur og hluta til starfar hann sem styrktarþjálfari hjá KSÍ, aðalega með yngri landslið Karla og hérna kvennalandslið Íslands. Þannig hann er hann í hinni vinnunum sinni. Íþróttafræðingar vinna hjá hverskins stofnunum, ég nefndi Landspítalann áðan, en það er líka hérna Reykjalundur, það er Elliheimili, það er náttúrulega skólar og leikskólar og hérna og allskins öðrum stöðum, líkamsstöðum og slíkt. Íþróttafélögum augljóslega, bæði í stjórnunarstöðum hjá íþróttafélögum sem og í hérna þjálfun hjá sérsamböndum bara hjá eins og KSÍ, HSÍ fimmleikasambandinu þar í hinum ýmsu stöðum sem fræðslustjórar, sem framkvæmdastjórar og svo framvegis. Hjá íþróttabandalögum eins og IBR sem dæmi náttúrulega líka hjá bara stofnunum eins og ISÍ og hérna UMFÍ og hjá ýmiskonar fyrirtækjum. Við erum til dæmis með eitt fyrirverandi hérna nefnd okkar sem er reyndar að kenna hjá okkur líka, hann starfar innan nokkra fyrirtækja á Íslandi við að vera með heilsueflingu hjá eða bara í rauninni líkamsræktar tíma á vinnustaðnum eða bara inn í vinnustaðnum fyrir starfsmenn. Þannig að það er ýmislegt og hér eru bara dæmi um nokkra, ég geti haft svona milljón svona glærur, þetta eru bara dæmi um nokkra fyrirverandi nemendur okkar, það er hann Patti Björgur Jónesson sem starfar fyrst og fremst við afreksþjálfun, kannski margir sem vita hver hann er, Margrét Lára Viðarsdóttir, fyrirverandi fótboltakona, en ég held ég leikihæsti leikmaður íslenska kvennalandsliðsins, hún hélt áfram frá okkur og lærði sálfræði, starfar sem sálfræðingur í dag en er líka mikið að vinna með íþróttamönnum í tengslu við það og út fólk halda fyrirlestra þar sem hún nýtir þekkinguna sína úr íþróttafræðinni. Svo erum við með Rafn er íþróttafræðingur en starfar núna sem yfirmaður batamiðstöðunar á Landspítalanum, að geða til Landspítalanum sem er staðsett inn á Kleppi. Hann er semst að vinna með fólk með geðraskanir. Fannar Karvel, hann er eigandi Spörtu heilsuræktar, starfa mjög mikið með íþróttamönnum styrktarþjálfun íþróttamanna. Talandi um styrktarþjálfun, þetta er hann Arnar. Hann er yfirmaður einkaþjálfunar námsins og styrktarþjálfunar námskeiðisins hjá Keili, þessi fórstuðum að er enga þjálfurunámsins þar og styrta þjálfurunámskeiðsins. Þetta er hann Svenni. hann er sér afreksbraut í Borgó, sérst íþrótta afreksbrautina í Borgó, en er líka starfsmaður hjá okkur og er kennari hjá okkur. Gumi Steinars, hann er starfar við þjálfun, knattspyrnu þjálfun. Hanna Karla, hún er hérna framkvæmdastjóri Háká. Og svo er hann Steinar sem hann fór aðeins öðruvísi leið, svona dæmi hvað er þetta að gera. Hann var hérna, tók MBA nám eftir íþróttafræðina og var starfandi sem markastjóri og Ólís, en er núna orðin samskiptafulltrúi, ekki samtaka atvinnulífsins heldur hérna eitthvað svipað. Nú er að dotti út um mér hvað það heitir. Viðskiptaráðs. Viðskiptaráðs.
Þannig er hún samskipta fulltrúi viðskiptaráðs. Þannig að þið sjá, og hann hefur, hann, Steinar hefur einmitt sagt að, að sko, þekking hans og þjálfræði og skipulagi þjálfunar og svona er eitt af því sem að hefur hjálpað honum mikið í starfi. Þannig að þetta bara svona dæmi um hvar okkar nemendur eru, eins og ég sagði, geti haldið hafa verið með margar fleiri svona glærur. Ég ætla að segja ykkur bara hvernig námið byggt upp. Þetta er dæmi um haust á fyrsta ári. Það við byrjum á því að það eru nýnemadagar í HR og við í íþróttafræðinni erum með sérstakan nýnemadag hjá okkur. Við byrjum degi seinna heldur en allar aðra deildir af því að við viljum hrista hópin okkar sérstaklega saman. Og svo eru fjögur námskeið í 12 vikur. Og það er vinnulag, kurs sem heitir vinnulag í háskólanámi sem er bara snýst það að læra á hvernig maður gerir rannsóknarskýrslur, hvernig maður gerir heimildaskrá og tilvísanir og hvernig maður setur upp fyrirlestra og slíkt. Svo er það líffærafræði, heimur íþrótta sem er íþróttafélagsfræði og svo handbolti og fótbolti sem er þá verklegur kurs. Eftir þessar 12 vikur þá eru próf. Og núna, akkurat núna, er síðasta vikan í þessu 12 vikna skorti. Þannig að nemendur eru sem sagt núna á að fara í próf í næstu viku. Prófin taka svo 2 vikur og þá er 3 vikna námskeið, svo kallað. Og það er hagnýtt kennslu og leiðtoga þjálfur sem er svona blanda verklegu og hérna bóklegu námskeið. Þetta er svona kennslufræði námskeið, svolítið. Og það er þá bara alla daga í 3 vikur og enda svo með prófi eða einhvers konar verkefni. Inn í þessu öllu við brjótum upp þetta 12 vikna fyrirkomulag hérna og þá eru atvinnulífsdagar í HR og þá hefur við verið að kenna nemendum á mælingar, hvernig við mælum íþróttamenn og þau fá að prófa með að mæla framhaldsskólanemendur. Þetta er svona ákveðu uppbrot í 2 daga. Og geta svo tekið eftir það þátt í öllum þeim mælingum sem við erum að gera og safna sér í raunum einingum þannig og ég kem betur því á eftir. Þannig að þetta heitir, við köllum þetta er svolítið öðruvísi skipulag heldur en er í öðrum háskólum, við köllum þetta 12+3 af því þú ert, það er einan í 12 vikur þar sem þú ert að einbeita þeirra 4 kursum, tekur svo próf og svo tekur bara þar sem þú fókusur bara 1 kurs sem er oft einhver svona verklegt í þá 3 vikur. Og svo bara kemur jólfrí. Nú vorið hjá okkur er svo 4 námskeið 12 vikur, þetta er alltaf skipulagt þannig, 4+3. Og það er hreyfingafræði snýst bara það hvernig er best að hreyfa sig og svona þetta heitir biomechanics á ensku, bara hvernig er gólfsveifla og hvernig er þetta ná sem mestum kraftu í því eða spjótkast eða hvernig á maður að beita sér í baki, þetta tengist sjúkraþjálfun að hluta til líka. Íþrótta sálfræði, þjálfunar lífelsfræði og svo er verkleikursun sund skyndihjálp og björgun. Og svo er þá 3 vikna námskeið sem er þjálfræði sem byggir þá á í rauninni þeim námskeiðum sem að búin eru. Og þetta er bóklegt nám, þessi bóklegu kurs þjálfræðin, en með mjög svona mjög verkefnamiðaður kurs. Og það er svona bara eitt stórt verkefni sem er gert í gegnum allan kursin. Þannig að eitt af því sem við gerum er einmitt að reyna að vera með mjög svona að kennslu aðferðir okkar séu svona fjölbreytilegir. Það sé ekki alltaf bara talað í fyrirlesturum og svo próffeldur reyna að hafa námið mjög verkefnamiðað. Svo er annað árið, þetta ætla bara að fara þá kannski aðeins hraðar yfir það. Það er lýðheilsufræði, 3 vikna áfanginni styrtarþjálfun, aðferðafræði og tölfræði 1 til þess að sé hægt að kenna nemendum að skilja og gera rannsóknir, næringafræði og körfuknattleikur og blak. Og vorið er þá frjálsar íþróttir og viðbragðsstjórnun, hreyfiþróun og nám, þetta er bara svona hreyfiþróski, sérkennsla, aðferðafræði, tölfræði 2 og svo verknám samfélag. Og í verknám samfélag, að það er 3 vikna kurs, þá gefst nemendum kostur á því að fara út og að vinna sem þá íþróttafræði nemar á mismunandi starfstöðum. Við höfum verið að senda nemendur á Reykjalund, á líkamsræktarstöðvar, í íþróttafélög, líkamsræktarstöðvarinn á inn í Heilsuborg, Heilsuklasan, einmitt inn í Spörtu,
og allskins elliheimili, allskins staði þar sem þau fá að prófa að vinna undir handleiðslu í þrjár vikur. Og svo eru þetta þessar áherslulínur og þar erum við með íþróttakennarabraut. Það fara allir í íþróttameiðsl, afkastamælingar, en þeir sem fara í íþróttakennarabrautina fara í verknám grunnskóla og taka svo það sem heitir sérhæfing, valdagreinar, sund 2 og svo er það lokaverkefni. Valdagreinar er þá verklegu kurs þar sem að nemendur fá að kynnast hinum ýmsu íþróttagreinum sem ekki er búið að kynna fyrir með áherslu á hvernig myndum maður kenna þessar íþróttagreinar eins og glímu eða judó eða fara í skíðaferð með nemendum eða eitthvað slíkt. Svo er það að lýðheilsubrautin þeir til dæmis taka einhver heilsuþjálfun og stjórnun í íþróttum og íþróttaþjálfunarbrautir tekur þá frekar afreksþjálfun. Þannig að þetta er alltaf heimasíðinu okkar og þið getur skoða það sérstaklega. Við segjum í HR að í HR skapar þú tækifæri og þetta er nú ekki bara sagt um íþróttadeildina, heldur bara um HR í heildinu, en þetta á svo sannlega við íþróttafræðideildina. Við erum með samstarfssamninga við fjölmörg sérsambönd og þetta er nú ekki tæmandi listi. Við erum með samstarfssamninga við HSI, KSI, KKI, Fimleikasambandið, Skíðasambandið, og fleiri. Íþróttasamband fatlara og ég geti talið áfram. Þessi samstarfssamningar eru nú yfirleitt þannig að þetta snýst um að eins og KSI er í rauninni með 3 meistaranema frá okkur sem snýst um að gera mælingar bæði líkamlegar og sálrænar á landslismönnum Íslands. Og meistaraneminn er þá svona höfuðið í því og gerir meistararitgerðina sína það. En BS-nemar koma inn og geta þá gert verkefni á vegum þessara sérsambanda, BS-verkefni sitt, en fá líka tækifæri til þess að koma og mæla, taka þátt í þessum mælingum, geta safnað tímum og þau eru búin að safna 30 tímum þá farðu eina einingu og ef þú ert að gera þetta yfir 3 ár, þá færðu mjög mikla reynslu í afkastamælingum. Afkastamælingar eru hvernig maður mælir þol, styrk og svo framvegs. Færðu að vinna með landslismönnum Íslands, ert að hitta landslisþjálfara Íslands, af því þeir mæta, og þannig ertu í rauninni í mjög miklum samskiptum við það sem við köllum atvinnulífið, sem í okkar tilfelli er til dæmis í íþróttahreyfingin. Og það hafa bara ansi margir nemendur frá okkur fengið tækifæri hjá sérsamböndunum í kjölfar þess að hafa að verið að taka þátt í svona mælingum eða hjá íþróttafélögum og hafa geta sýnt fram á þessa reynslu. En auðvitað hafa þessi tækifæri líka skapast í gegnum verknámið á öðru ári og lokaverkefni. Þannig að tengingarnar út í atvinnulífið eru ansi góðar og allt að vera betri og betri. Við erum með svokallega afreksstyrki, þar sem að við styrkjum alltaf 3 á hverju önn, 3 nemendur sem að eru í einhvers konar afreksmennsku í íþróttum. Þannig að þeir fá niðurgreitt skólagjöld og fá svona sveigjanleika í tímasetningu námsmats ef þarf, og við erum með svona ákveðnar reglur í kringum þetta. Þetta væri svona dæmi ef þú ert í landslisferð til dæmis ert að keppa með landsliði Íslands og það er próf akkurat á sama tíma þú ert að keppa, þá finnum við leiðir til þess að koma til móts við þá sem eru í þeirri stöðu. Við erum líka með svona afreksnema styrkja sem heitir forsetalistastyrkir, að það þeir sem skara fram úr í náminu þeir fá einnig niðurgreitt skólagjöld. Og við erum líka með nýnema styrki eða ef að afburða námsmenn sækjum þá gæti þeir fengið líka niðurgreitt skólagjöld. Þannig að það er ýmsa leiðir til þess að fá styrki var fyrir skólagjöld. Nú, ég held að ég sé bara búin með það sem ég ætla að segja kannski það sem ég vil benda á. Mér finnst skipta rosalega miklu máli, það er þessi tenging við atvinnulífið, íþróttahreyfinguna í rauninni, en ekki síður bara þetta að við viljum
við viljum heita, hérna, við viljum taka eftir því ef einhver er ekki búin að mæta í tvær vikur, þá bara hringjum við í viðkomandi, við viljum byggja upp liðsheild og ég held að, hérna, ég geti með sanni sagt að þá er ég ekki að hrósa sjálfur mér, heldur kennurunum sem að kenna mest hjá mér að í gegnum hennar COVID-faraldur, þá hefur heldur betur skipt máli hversu vel við þekkjum nemendur og hversu kennarar okkar og starfsmenn bara deildarinnar eru tilbúnir að leggja mikið á sig til þess að gera nemendum námið eins þægilegt og hérna svona árangursríkt og hægt er á þessum skrýtnum tímum. En Alexandra getur kannski sagt okkur meira um það, hvort hún upplifir þetta eins og ég geri og bara hvernig hún upplifir námið. Þannig að gjörðu svo vel. Hæ, ég heiti Alexandra og ég er 21 árs. Ég kann ekki gera svona fínan bakgrunn eins og Hafrún, þannig þið þurfum að láta bara hvíta vegginn og klukkan að duga. Ég kom á þriðja árið í íþróttafræði. Ég er svo núna að taka fimmtu önnina mína og ef allt fer vel þá útskrifast ég í vor í Hörpunni sem íþróttafræðingur. Ég verði eiginlega bara svolítið að taka undir allt sem Hafrún sagði, þú veist, maður er náinn öllum kennurum og bekkurinn, það er svolítið mikið bekkjastemning. Mér finnst það mjög gaman, ég fór í Kvennó og það var bekkjakerfið þar og ég kann alveg mjög vel að meta hvað við erum lítill og svona góðu hópur. Og veist, við erum komin að þriðja ári núna og ég myndi aldrei segja að við séum öll bestu vinir, sko, en við erum klárlega einn öll eins og systkini. Og veist, við þrætum ótrúlega mikið en okkur þykir ótrúlega vænt um hvort annað og þetta er bara svona, já, mjög góður og þéttur bekkur sem mér finnst ótrúlega gaman í námi. Alveg eins og hún sagði mig að maður er í svo góðu sambandi við kennara, það er bara alveg rétt. Þú veist, það er ekki einn kennari sem veit ekki hvað við heitum. Og það er alltaf að tjekka á manni, eins og ég man að núna í byrjun annar, þá sleppti ég held í tveimur dögum í fyrstu vikunni. Og þá fekk ég bara, þú veist, næsta dag bara, guð, ég held að þú væri hætt í náminu, er allt í góðu, þú veist, það er alltaf verið að tjekka á manni og það vita allir hver maður er. En það er líka gaman. Alveg eins með sérsamböndin, mér finnst það að fengi ótrúlega gott tækifæri til að koma okkur inn í þau. Ég hérna, með að fara í svona mælingar sem að Hárún talaði um á það, ég tekið mikinn þátt í þeim, alveg frá fyrsta ári. Og ég bara, þú veist, ég persónulega taldi arbeiðar á Gunnar Nelson og það var geggjað, skilur við. Og maður fær svona alls konar tækifæri og alveg eins maður, þú veist, kynnist stjórnendum í til dæmis KSI, HSI, maður kynnist hlutlistjálfur. Og ég hef alveg heyrt að dæmi um það sem að, þú veist, það er verið að biðja nemendur sem hafa komið í mælingar til að koma og mæla eitthvað tiltekið landsliðið eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það er geggjað og maður fær líka bara svolítið innsýn, þú veist, hvernig allt virkar, hvernig, þú veist, ef þið er að pæla í þjálfun til dæmis, að fara og hitta þjálfarna, sjá hvernig æfingarnar eru og sjá, þú veist, hvaða æfingar hafa áhrif á hvað og þetta er bara sjúkla gefandi nám, sko. Ég byrjaði íþróttafræði, þú veist, ég bjóst aldrei við því að fara í íþróttafræði og ég held að svona flesti nemendur sem að tala um það, þú veist, sem eru með svona að kynna íþróttafræði, þeir segja allir, þú veist, já, ég ætla aldrei íþróttafræði, skilur, en enda svo einhvern veginn allir íþróttafræði og það er alltaf sama, þú veist, fólk er alltaf ótrúlega sátt með að hafa byrjað í þessu. Ég er það líka. Ég er búin að ákveða að fara í hérna, smá öðruvísi átt eftir námi, þar sem ég er búin að ákveða fyrir sálfræði, en ég er 100% viss að ég muni ná að flétta sálfræðinni og íþróttafræðinni saman, af því ég er bara alltaf haft áhuga á þessu og eftir allt námið, veit ég að ég kann alveg hluti sem að öðru kunni ekki, skilur við, og þetta bara, og þetta er svolítið komið bara upp á manni sjálfum, bara hvað maður tekur mikið úr náminu, og ég held að við höfum bara öll verið mjög duðlega að gera það. En þið pæli örugglega meira smá, hérna, meiri félagslífinu, þannig að ég held kannski aðeins að koma inn á það, því að Hafrún talaði mjög mikið um námið. Við erum svo með nemendafélag sem heitir Atlas. Ég var sjálf í þessu nemendafélagi í fyrra og þó ég segi sjálf frá þá er félagslífi geggjað í íþróttafræði. Og þú veist, ef þið takið þátt í félagslífinu, þá er það sjúklega gaman. Þú veist, það er alltaf tvær ársatíðir
eða það er alltaf ein ársatíð bara með Atlas, bara með íþróttafræðinni, svo er ársatíð HR og þá fá allir að, hérna, alla deildirnar að hafa risa ársatíð sem er ótrúlega gaman. Svo er náttúrulega alltaf vísindaferðir. Það var einhver mann sem sagði að framhaldsskólaárin væri skemmtilegustu árin í lífinu. Ég verð að vera ósmála, það eru háskólaárin og þú veist, og það er klárlega búið að vera þannig hjá mér í þessu námi. Þú veist, að því að bekkurinn er svo lítill og samheldinn og félagslífi við geggjað og námið er bara sjálft ótrúlega skemmtilegt. Þú veist, það var verklega tíma því svo er í viku og fara alltaf saman í handbolta og fótbolta og blag, bara geggjað. Og hérna, já, ég veit ekki meira hvað, hérna, já, sé, nema um félagslífið og svolítið hvernig námið er, Hafrún fór svolítið mikið inn á það. Þannig að ef við erum einhverjar spurningar, þú veist, til mín varðandi annarkvort námi eða félagslífi eða eitthvað svoleiðis, þá með ég bara spurja, sko. Já, bara endilega, ef við erum einhverjar spurningar, þið getið bæði sett á chatið eða spurt okkur bara. Ása Guðný, ég búin að setja inn á chatið link að síðin okkar, þar sem það eru líka upplýsingar og það eru líka vídjó, hérna, það sem er bæði svona kynningavídjó fyrir námið, það er vídjó með mér og kynningavídjó sem er bara svona saga eins nemanda, þannig að Örnu sem er hjá okkur er sögð. Og já, þið getur líka alltaf sem post á Ása Guðný, hún er búin að setja postin inn asaguðny@rr.is. Þannig að já, einhver sem vil spyrja. Eins og segi, þið getið haft samband við ásakunni@rr.is, líka við mig, hafrunkr@rr.is, ég kannski skrifaði henni. Og svo eru allar upplýsingar inn á hérna, heimasíðinni. Hérðu, ef við þá ekki bara þakka eitthvað, hérna, er kemur hann spurninga, eru þau líka með sjúkraþjálfun? Nei, við erum ekki með sjúkraþjálfun. Sjúkraþjálfun er bara kennd í Háskóla Íslands. En við höfum verið að fá svolítið af nemendum sem hafa farið sjúkraþjálfun og hafa komið í meistaranám til okkar í framhaldinu. Við erum alveg með nokkra þannig. Og þeir eru margir að kenna hjá okkur líka. Heyrðu, ok, hefur við þá ekki bara að kveðja og endilega ef það er eitthvað að hérna, þá bara hafið þið samband, kikið á hr.is og hérna bara endilega. Takk fyrir. Takk fyrir.